Iqnan khawf tiqpov, aqyuif aqnyir deuq yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq puq lar ma lawr. Aqgeu gar jawr-eu khawf, aqdui aqkaqzaq maernmr pyeuf-awr nae, dzeurlar-eu aryamq-eu lafkhoer aqdui Yeqsur Kali-anr yawduq duq-aer maqsiq duq nya-eu uqtaf, yawqha-euq shiqshaq jir-euq nuikhanr nuinoeq-eu maeqnan, aqdui cantae-awr yawdaef daefluf-eu baqdanae, yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Jarlif dawqkawq heudeuq yawmuiq par bi ghovshaw mawf-eu jeq pyeuf ma. Arlawq, dzeurlar ngae aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer aqjox daefluf nga laer aernar, yawqha-euq shiqshaq jir pyurshuir myawqganq jav-eu mir-aer, yawqjeq navluf mrnya sharnya ma laer aqdui noeq mae. Aerkhawf iqnan, Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu heulof-aer uqdzan taqlar ma arlawq. Pyur hawr-eu mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf bijir-euq khawf, saflar daef-eu jeq-anr maqzeur nya laer uqdzan taq-awr nae, aqdui sharnoeq lar kar-eu. Arlawq, pyur mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf aqdui bijir-euq khawf, aqdui-euq daef-eu saflar maqzeur nya laer Jarlif lafkhoer aertaq mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khoertav daefluf-eu aryamq-anr nawr hawr-eu ngar aqgeu jeq-anr povluf le laer bi sharnoeq mawf nya. Iqnan aqdui yawdaef daef-eu aqgeu jeq-anr povluf le. Aqdui yawdaef daefluf-eu heu aqgeu jeq-anr noeqtmq-awr aqgeu jeq-anr povluf nya. Iqnan aqdui yawdaef daef-eu pyur-anr laejae-awr, pyur pov ma laer laejae-eu pov nar, pyur za mae. Teumirnae, nawr hawr-eu ngar iqnan pyur pov nar pyur za mae. Sharnoeq sher. Pyur pov nar pyur za, shuir pov nar shuir ya-euq khawf, nuikhanr shir-awr tiqjawr-iq arsaq saq-eu maqbaw-a. Pyur armyavni za-awr, pyur armyavni povjav-euq khawf, ngarjaeq ngarjaeq-aer povmawf-eu nuima-anr tiqjawr-iq arsaq saqler duq maqjav. Aqdui nae noeqtaq-euq khoer arsaq maqsaq nya. Teubaqda nae, pyur baw shuir baw baw-eu mirnae, laqkhaq caerduq maqjav-eu uqtaf, nuisar of-eu jeq ghae maqjav. Pyur baw shuir baw, aqdui aqkaq dawq yawf-aer khof-aer nar, yawqghaq navluf ghovshaw nya mae lawq. Pyur baw shuir baw baw-eu tsawrhaq deuq khawf, nuisar of-eu jeq-anr maqza nya. Pyur baw shuir baw baw-eu tsawrhaq ghawqmyani mirtsaq khoertav jawrluf mae. Aerlawq khawf, pyur jav-awr shuir jav-eu mirnae, aqgeu jeq dovlar nga laer aernar, mirtsaq byawq gha-eu nuikhanr-euq maeqnan cantae-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq myaqluf mae. Yawqha-euq nuinoeq, yawqha-euq nuikhanr geufnya-eu mirnae, lawq, pyur jav-eu mirnae, shuir jav-eu mirnae, nawr khar geufmawf-eu jeq geufnya-awr, nawr khar daefmawf-eu jeq daefnya, nawr khar byawq gha mawf-eu lof-aer byawq gha nya. Ngar khar byawq gha mawf-eu lof-aer byawq gha nya. Aerkhawf heulof-aer aqdui byawq gha nya-eu mirnae, aqjox pyeuf nga laer aernar, yawqha-euq gharduq nuikhanr shirduq jav-eu maqngeur, noeqtmq-eu jeq maqjav. Laqkhaq caerduq lawnmr jav nga. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, noeqtmq-eu jeq maqjav. Dawqtawvluf yawpyav yawshav pyeuf jir-eu mae. Khoermirnae, yawqha nae mr-euq iqbax-euq baqdanae shirler luf mae. Tsawrhaq ghawqmyani pyur baw shuir baw baw-awr, smrmuiq muiq-eu mirnae, yawqha-euq yawlaeq, yawqha-euq yawtsaq-euq baqdanae, heu-anr tafler-awr ghawqmyani shirler luf gar aqdui mawrluf ma. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, tov-aer mar-iq pyurshuir khoer nawq-eu gharduq gardanr aqgeu jeq-anr coeq la. Pyur jav-eu mirnae mirtsaq khoertav iqbax dovlar-euq mae. Shuir jav-eu mirnae mirtsaq khoertav iqbax mr-eu jeq myaqlar luf mae. Tov-aer mar-iq pyurshuir khoer nawq-eu gharduq aqgeu jeq gardanr coeq-eu jeq pardov lar-eu la. Aqduimaf sharnoeq nar, pyur jav-eu mirnae, shuir jav-eu mirnae, aqdui-euq daefzir zeur nya ma laer noeq-eu khoer, aqdui-euq daefzir maqzeur nya law hawr ngae. Aqdui-euq daefzir laer aer-eu-aq, iqnan aqdui-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr yawdaef daef-eu heu hmq-anr aer-eu maqngeur. Saflar daef-eu jeq khoer maqzeur nya. Saflar daef-eu jeq khoer maqzeur nya. Jarlif-eu lafkhoer aqdui hawlar ngae heulof mawrlar-euq mae. Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 26-eu lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq tanqkhawr heu dawqtawvluf zajir-euq khawf, saflar daef-eu jeq smq nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq jirjeuq par-anr ta. Aqgeu jeq bif-awr zeurkhof khawf, saflar daef-eu jeq maqpar zeurkhof nya mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif dawqkawq lafkhoer marjawv ni aertaq, tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq-eu tanqkhawr dawqtawvluf za-euq khawf, mirtsaq-eu tanqkhawr heu dawqtawvluf Miqyaer nae khar baetaq-euq jeq dawqtawvluf, nawq-euq taef-aer pyeuf jir-euq lawnmr khawf, nawq-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr ngaq-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr lawnmr-aq, laqkhaq caer-awr nuikhanr shir-eu jeq anr mae. Aerkhawf, aqdui-euq saflar lawr, yawbae ba tiqpov aer dzeur yaf-eu lof-aer, aqdui-euq saflar-aq Miqyaer nae bifnaeq laf-euq mirnae, Miqyaer aqdui-anr gaq mae. Aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq aqli aqdui gharduq bifnaeq lef-euq mae. Aqyawf-euq aqli-euq dawq bi narhaq-eu, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq bi narhaq-eu, Jarlif-eu dawqkawq-anr ghoe-awr Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef bidaef-eu, hawr-eu aqdui-euq daef-eu saflar yanya ni-euq gharduq, Miqyaer aqyawf nae aqdui-anr tsaqtsov naeqlaf-eu, kur naeqlaf-eu, khoergar geurni, iqnan aqdui yawdaef bidaef gharduq, Miqyaer aqdui-anr kur naeqlaf-eu mae. Tov-aer mar aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali jawr paw ciqpyawr ghoflar kar-euq, ciqpyawr laf kar-euq, nawr hawr-eu ngar, iqnan aqgeu kanr canluf nya, aqjox-aer daefluf nya, aqgeu kanr irluf nya laer aqdui sharnoeq kar-eu. Ghoflar-awq, bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer jawrgar nymq-mr ghoflar yawq. Aqdui-euq yawlaeq jeq-anr Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf nyani, Miqyaer-anr tanqsar lar kar-eu. Aqdui maqlaeq-a laer aer-eu maqngeur. Tsawrhaq yawqghaq navluf yawlaeq mae. Yawqha-euq nuikhanr tiqshir povluf mae. Zanya ni-euq gharduq laejae-aer povluf mae. Uqshoe aer dzeur yaf lof-aer, pyur pov nar pyur za, shuir pov nar shuir za. Aerkhawf, pyur pov nar pyur za, shuir pov nar shuir za-awr, mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf nawq-eu jeq pyeuf jir-euq lawqkhawf, pyurshuir armyavni jav-euq khawf, daef-eu jeq-anr maqzeur nya. Maernmr deuq-or, daef-eu saflar maqzeur nya-eu uqtaf, iqnan aqdui-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr daef-eu heumawr ghae maqzeur nya nga. Aqdui tsawrhaqzaq teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, yawlaeq jeq-anr Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq-a taef-a. Dzeurlar ngae pyurshuir-euq baqdanae aqdui yawlaeq jav-awr yawtsaq jav-awr, iqbax armyav pov mrlaw hawr-eu maqsiq. Aerkhawf, nawr Yeqsur Kali jawrgar ghoflar-awr, ngar Yeqsur Kali jawrgar ghoflar nar, Yeqsur Kali aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq gharduq jirjeuq zanya ni, Miqyaer aqyawf aqli aqdui-anr bifnaeq laf ghaq mae. Teumirnae Yeqsur Kali jawrgar ghoflar-awq. Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae lar-awq. Teumirnae yawlaeq jeq-anr iqbax maqtaq ni pyaeqnaeq laf-eu jeq-aq, aqdui-euq gharduq laqkhaq caerduq pyeuf-awr, nuisar zaduq pyeuf-eu uqtaf, nuikhanr shirduq pyeuf mae. Iqbax pyaeqnaeq laf-euq mirnae, aqdui-euq gharduq laqkhaq caerduq pyeuf-awr, nuikhanr shirduq pyeuf-awr, nuisar zaduq pyeuf mae laer aqdui dzawgeuf lar ma. Teumirnae yawbae tiqjeq-aq, shiqshaq jir-euq nuikhanr baqdanae nawq-euq saflar taqbi smq mir de laer ghaq bifnaeq mawf nya. Shiqshaq jir-euq nuikhanr-euq baqda mirnae aqdui-euq saflar taqbi smq mir lawr. Nyiqdawq tiqdawq, pyurshuir hawr-eu mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf bif-eu khawf, Miqyaer naeq-aer yajawr ler-eu garma aqdui maqzeur nya. Pyur hawr-eu shuir dawqtawvluf bif jir-euq khawf, Miqyaer jawrgar ler-eu, yajawr ler-eu gharduq aqdui maqzeur nya. Smrdawq tiqdawq, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu-aq, aqyawf nae bifnaeq laf-eu daef-eu saflar-anr aqyawf gaq mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu-aq, aqyawf nae bifnaeq laf-eu aqdui yawqnan yawqnavluf yawdaef yadaef-eu, aqdui-euq lafkhoer anrluf-eu, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-euq saflar, aqyawf aqdui tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqjox bae nga laer aernar, mirtsaq-euq saqjaev yur-awr, tsawrhaq-euq arbar taef-awr, narmaer nae shafbawf-anr ma laer, ardanqbae sanqbof lafkhoer aertaq gar aqdui yamawr mae. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui aertaq, khoernar, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu daef-eu saflar khoer hmq, aqyawf nae aqdui-euq narmaer-anr nae baw-anr naeqlaf-eu saflar khoer, aqdui-euq narmaer baw-anr naeqlaf ghaq-awr, aqdui tsawrhaqzaq-anr bidaef lar-euq khoer hmq-anr Miqyaer aqdui-anr gaq. Khoer-aq, aqyawf-euq jeq le laer Miqyaer aqduimaf aer-a. Aqyawf-euq jeq pyeuf-eu mirnae aqyawf aqdui-anr gaq-awr, aqyawf aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui mirtsaq tanqkhawr heumyav ni ghae-eu jeq za-euq khawf, yawqha-euq nuinoeq zmq-awr yawqha-euq nuikhanr daefle laer ngeur nar, jirjeuq maqpar anr-a laer uqshoe Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 26 lafkhoer aer mae lawr. Maqtaeq-eu sanqbof lafkhoer aer mae lawr. Teumirnae, saflar daef-eu jeq smq nar, aqyawf gharduq aqjeq jirjeuq par anr ta. Aqgeu jeq bif-awr zeur khof khawf, saflar daef-eu jeq-anr maqzeur nya. Pyur bif-awr maqzeur nya, shuir bif-awr maqzeur nya, mirtsaq dawqtawvluf bif-awr maqzeur nya. Aqjeq mirnae maqzeur-a, mirtsaq khawf Miqyaer nae bae-awr, pyurshuir dawqtawvluf mirtsaq-anr nae dovlar-euq jeq taef mae. Teumirnae aqyawf nuima maqtsaq-eu jeq-anr aqdui yawdaef maqdaef ni, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu daef-eu jeq khoer-anr aqdui zanya ni-euq gharduq, Miqyaer-anr aqdui povlar kar-eu. Teumirnae, oeqdawq tiqdawq lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Khoermirnae, yawqha-euq nuikhanr byae-awr zalar mae laer Yeqsur Kali aertaq. Yawqha-euq nuinoeq, yawqha-euq nuikhanr dawqtawvluf byae-awr Yeqsur Kali maeqnan lar. Nawq-euq nuikhanr dawv-anr ngaq-euq nuikhanr dawv-anr nae le-eu maqngeur. Nawq-euq nuikhanr dawv-anr ngaq-euq nuikhanr dawv-anr nae lar nya mae laer Yeqsur Kali maqaer. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 24 lafkhoer aertaq-eu. Khoernar, zaqlanr deuq-anr Yeqsur heulof-aer aernaeq mae. Tsawrhaq geughaq maqkaq, ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae-eu uqtaf, yawqha-euq lafyaf baf-awr ngaq-euq maeqnan yalar mae. Yawqha-euq nuikhanr, iqnan aqdui povluf-eu shiqshaq jir-euq nuikhanr, aqdui yawdaef daefluf-eu shiqshaq jir-euq nuikhanr, aqdui mrluf sharluf-eu, aqdui ngaeqluf tmrluf-eu shiqshaq jir-euq nuikhanr dawqtawvluf byaerdzae yaf jir-awr, Yeqsur Kali-aer, nawmaf ngaq-euq maeqnan yalar mae. Khoerlof-aer maqlar-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur Kali-aer, ngaq-anr maqgeur-a. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui pyur bif-awr shuir bif-awr mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf bif jir-eu khawf, aqdui-euq saflar maqyeur nya. Teumirnae uqshoe uqdzan taq-eu lof-aer, pyur bif mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf bif jir-eu khawf, saflar daef-eu jeq-anr maqzeur nya. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nuikhanr byaer-awr, nuinoeq yawoer dawqtawvluf byaer-awr, Yeqsur Kali-euq maeqnan aqdui cantae lar kar-eu. Dzeurlar ngae aqdui-euq nuinoeq nuikhanr khoerdeuq-anr, Yeqsur Kali-euq lafyaf khoertav kamq shir ngae yoerle-euq dawqma safjar yawshuif-anr taf-eu shiq khoer nae bisiq byovjir-awr, nymq-mr nae danqbae-awr, aqdui Yeqsur Kali-euq maeqshi uqdmr jeq ler kar-eu laer yawqghaq navluf-anr cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-aq, yaeqbawq saerlu-aer bof-eu Jarlif dawqkawq maqngeur. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr nuinoeq nuidur bif-awr, tsawrhaqzaq-anr toeqciv-awr, Miqyaer aqyawf-euq tsawrganr tsawrhaqzaq-anr bif-eu taef-aer maqngeur. Tsawrhaqzaq-anr mqtav-euq nuinoeq bif-awr bofdov taq-euq Jarlif dawqkawq pyeuf mae. Teumirnae Jarlif dawqkawq-aq, aqdui yagaq-eu khoer aqdui-euq nuima-anr khawf cawvlar mae. Aqdui-euq nuima-anr khawf cawvlar mae. Heqbyaer sanqbof lafkhoer aertaq lof-aer Miqyaer-euq dawq-aq, nyiq paw tav-eu misheuq pyeuf mae. Teumirnae yagaq-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae aqdui-euq nuima-anr narlar-eu jeq khawf jav mae. Aerlawq khawf, narlar-eu baqdanae iqnan aqdui yanoeq par mae. Dzeurlar ngae aqdui-euq nuinoeq yawlaeq, aqdui-euq yawlaeq yawtsar dawqtawvluf iqnan nae byaerdzae yaf kar-eu. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur yaf lof-aer, pyurshuir-aq, aqdui maqshar noeq ni daef nar, yawlaeq ghawqmyani dovlar-eu uqtaf, iqbax pyeuf mae laer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma. Iqnan zagaq-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, nawq-euq gharduq taef maqngeur, ngaq-euq gharduq taef maqngeur. Arlawq, mirtsaq khoertav jawrluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf gharduq pyeuf mae. Teumirnae iqnan aqdui aqkaqzaq deuq-anr khawf daef-eu jeq zanya ni gharduq, Miqyaer aqdui-anr garma pannaeq laf ghaq mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr nae danqbae-awr Yeqsur Kali jawrgar aqdui ghoflar kar-eu laer yawqghaq navluf-anr cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Yagaq Miqyaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav, mq khoertav jawrluf-eu Aqda Miqyaer-euq nuinoeq tsaq-awr nuikhanr shir-eu jeq pyeufluf laer dawqcawq puq-awr dawqshaq shaq-eu dawq khawf pyeuf ma. Arlawq, yagaq Miqyaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav Miqyaer jawrgar jav laqkhaq caer-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf khoertav keuvle luf guiqlanq huiq ma.